Jangmipo niphai 30 arni Amlokhi Open Stage, Amlokhi along ASRLM, BMMU, Lumbajong Development Block angkang along kedo Lotichari CLF kethom angdeng ningkan asek amei kangnipon. Mei along alohi sarpo aman pen KAAC Speaker mate Borjan MAC Longki Timung chetongdun. Lapen kachophapon alohi lake Regional Manager Assam Gramin Vikas Bank Karbi Anglong akehai B Senapati, State Bank of India Lead District Manager akehai R Saha, District Development Manager, National Bank for Rural and Agriculture Development akehai B Iyer atum chetongdun pen ardi pidun. Lapen local social worker pen danglok rong asar atum ta nangchetongdun pen jumesen alamthe jaipon. News report, TK News. সকলে আপোনালোকক ভালকৈ বুজাই দিছে। গতিকে টকা নাথাকিলে কামটো নহ'ব। গতিকে কাম যেনেকুৱা কাম হোৱাৰ কৈ কেনেকুৱা কৰিব লাগে, গোটেইখিনি বুজাই দিছে। গতিকে মই এটা এষাৰে কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ, আগৰ মাতৃসকলে মাত্ৰ ঘৰতে থাকে, কিন্তু আজিকালি যুগত মাতৃসকলে সহযোগ দিব লাগে। সহযোগ হোৱাৰ কাৰণে ঘৰখন চলাব পাৰিব। কিন্তু আগতে মাতৃসকলে মাত্ৰ ঘৰৰ ভিতৰত আবদ্ধ হৈ থাকে। সেই আবদ্ধ হোৱাৰ কাৰণে বাহিৰত গম নাপায়। কিন্তু আজিকালি মহিলাসকলে গোটেই কাম কৰে। সেইকাৰণে গোটেইসকলে আমাৰ কাম কৰিবলৈ বা ৰাইজত আগবাঢ়িছে। সেইকাৰণে মই বেছি দীঘলীয়া ক'বলৈ নাযাওঁ। একচুৱেলি মই অলপ অসুবিধা হোৱাৰ কাৰণে বেছি দীঘলীয়া ক'বলৈ Singhason constituency keparlo Disobai along ihum hem konglong ahir ingtang rak pen kachingkoi. Birta kirip dunlong ateng ke Manja anatthu pen kevangbom amotor AS01DK 4848 Disobai atovar along kedo dolong along kopi koson lone dolong anatthu pasui choksi arum an lerok. Labangso abirta Bokolia police atum arjulongsi tongsekot pen adim along an paledam pen amotor arlo kedo atum aphan hospital an ponlo. Lapen non amat ke apran kedam pu abangke avelang pusi haladak kethekdunlong atum pen nangpachinidun. News report, TK News.